Wena. Kwenza. Kudla kodwa unjani? Hayi siyaphila phela. Ngahlala phansi. Asikehlale phansi. Mama, lelapha nje namhlanje ngithunyelwe ngenkosi bazonginazisa uba kusasa ekuseni niyafona umhlangano bakomkhulu. Sibize loo nto linyana. Ke mama, nami ngendazi uba sibizelwane phambi ngoba yazi nabapha enhlanzekeni omkhulu kuloko khona meeting esiloko sizibizela. Wonke kancaba wembe ezivela khona. Okay ke nyana siyabulela sizofika. Okay, ufake nisi. Kulungile. Okay. Yo, abantu basekhosini bathanda ukuhlonishwa. Bathanda nyani ukuhlonishwa abantu bapha? Abaceba abangcono ngale nto nathi. Hey, abantu basibizela ntoni? Hayi namandazi. Sethu. Kanti siphathe lithi bantaba. Ndiyakuva ke tata into uyithethayo. Ke kodwa ke bendicela ke umcimbi uvunyiwe kwifemeli. Bendicela into yokubana ungandikhumbuzi indodana ngoba bendihlonipha. Sethu. Antshomba yenza nithi? Kyajiza mama. Yeah, all right. Anansi. Namfazi. Uright mntwana. Kuyatshisa phandle. Ithi yona ibingekho right kutshisa nyana. Sinakhathala. Kuleka bakho usigqibile nendaba. Yenyuko. Iyenyuko mfowethu lendlela. Kodwa singaqhubeka siyahamba. Isana ithemba lento siyilapha komkhulu. Njalo mkhulu wami. Ngangayithemba kanjani ngoyinto yomnina wakho. Ngithembe wena ba. Hayi umnina wami mna, intombazana hayi ngeke inibethe. Hayi. Bakudala usafunda esikoleni intombazana ayinganibethi kwamna. Andazi kula amaxesha wenu ngoku. Siyothi amantombazana. Masiyama wena manje. Lento emisa yona le. Hayi Siya. Anizibona inkomo zakho uthapha. Ngikholwa bulongo obutsha phezulu ke labo bona. Mhlawumbe ngakubheke bona. Ungazithola phezansi. Uhamba kakuhle ndoda. Molo sisi. Unjani? Yaphila Nkosi njani? Ndiyaphila ngami. Ntombi kutheni wafika late namhlanje? Bendicimba ndi-early nasikanjona nexesha. Bokhona ku-early utata kudala evukile khamba emenzela iti. Okay sisi. Yo, azimdala ezi zinto. Besenza ngani abantwana ezolo ebusuku? Yini? Yanela, khanifuka. Khanifuka. Jini? Awalala kanjani amantombazana kumhlophe ha? Yanela, khanifuke. Yini? Khanifuke. Lolise. Yo, uthi mama vuka afundise usohlambisile.
Uzongigqibisa. Nje izikhathi ezingaka. Konko, khona umuntu egeyithini. Bakhona abantu apha. Khona umuntu egeyithini. Molo boy. Njani? Siyaphila nami. Ukhona umama wakho apha endlini? Okay. Kongo. Yena. Ore? Yabona basi. Njani? Yaphila basi njani? Siyaphila nami. Yo. Ehlo madala ntombi. Yo, kaloku mfazi ndibhizi pha ecaweni izinto zecawe. Nawe ufanele uzindwendwele. uThixo lo uyabadinga abantu. Sisi ndinengxaki. Yo, ingxaki yantoni ngomoya sisi? Yo, Lino, Ma. xa wenzela umomncinci into eselwayo. Okay, ngiyenza ma. Akutsho ke sisi, yintoni ingxaki? Ingxaki yam babantwana bapha endlini. Oko kwasweleka utata. Batshintshile hayi kulo nyaka. Omnye ndimbethe evele ethaveni. Ayo, uAbi wenze ntoni? UAbi kaloku uhamba ithaveni ngoku. Into azenzayo. Ubuya ekuseni. Lo mntwana belungile nje usekhona uyise. Utshintsheni ngoku. Kuwesi bufihlwa nangudade wabo ndimbuza udade wabo bebevelelwe ingxaki ngoku ngapha. Hayi sisi, qinitsha isandla. Sukwehlula ngabantwana bakho. Qinitsha isandla sisi. Sisi abantwana bayandidlula. Kuwesi uAbi. Liyo, khawukhaleze kaloku umomncinci ulambile lapha. Liyo, khawukhalezise kaloku. Yes, mama. Uzilondolole ecaweni le nto ohlala ngazo. Hayi ndonivakashi. Intombi indala senzofuna nekomo. Yo, sofuna bandijiye ngwa abantwana. Hayi wethu.